Hello, loite ho, tuni story khat ana sei kit u hitin, hichu ahile Israel gamsunga dinga garden thupi tah le vannoiya minthang tah khat ahin. Hiche story hi iti hung kipat ham ti ana veu tin chule, hiche lai garden a hi Israel gamsunga um jing vanga Jew soh lut ding akiphal pon. Hiche hi ipi jeh ham ti chu ahe nom jong um tei ding ahin. Chu ina sei diu ahin. Amasapen a Baha'i hi ipi ham ti hi ana sei u tin. Baha'i Garden, Baha'i kiti hi ahile houmin ahin. Judaism, Christian, Islam kiti tabang ahin. Hiche jong hi doctrine khat ahin. Ahung kipatna ahile Persia, tua Iran iti uva kona hung kipan ahin. Hiche hi mi khat in ahin pat ahin, amin chu Bab akitin. Bab hi Iran a Ottoman Empire ana lit laiya ana peng ahin ama hi. Ama a kona hi hung kipan intin, ama hin Pathen thu ana seiya, Pathen hi khat seh bou ahi dan ahin seiyin. Chule hiche Baha'i doctrine hi ahin phu ahin, ama nungjui hi mi tampi aum kit in, ama hin ginchat dan a chu ahile, Baha'i religion hi khat seh bou ahin, adih pen ahin, Pathen khat tahsan ahin, chule maban a hi Pathen in solchah ding messenger khat ahin sol ding ahi atin, ama chu amaho seijui, ama seijui mama khat ahung kit in, hiche chu Baha'u'llah akitin, amani hi Baha'i doctrine hou le bih a dinga messenger ti ding hitan tin, hiche chu amani a kona hi hung kipan ahin, Iran langa chu amani jong, hiche langa chu ana khatpa chu ana kithat ahitan, Bab kitipa chu ana kithat ahin, chule Baha'u'llah jong chu tha dinga order alhah jeh a chu ama hi Iran a kona Israel a hung jamlutna Haifa district sunga um Akko kiti, hiche lai mun a khu hung jamlut ahin. Akko hi eiho het thei dinga, Kuki chate, Bnei Menashe te in ijat ham khat jong tuhin acheng tan, khopi nomtah ama hi Mediterranean Ocean twipi pangchat ahin. Hiche lai a jong hin Baha'u'llah kitipa chu laiya khun akivui in, chule Bab kitipa jong hi Baha'i Garden a main pa Haifa mama hin akivui kit in, hiche a kona chu tua garden ivet pau hi Bab kitipa alung kivuina ahin, chule Baha'i religion a dinga ama chu mi poimo tah khat ahin, Bab jong chu Baha'i Garden a hin akivui kit in, Baha'u'llah chu ahile Akko langa akivui kit in, amani kivuina ahin garden thupi tah cheh asem uvin, hiche a chu mun khat khat na chun amani akivui hungin, tua ihin sei diu hi ahile Baha'i Garden pa chu ahin, Baha'i Garden a chu Bab kiti ama hi la khu kivui a, in thupi tah kisahpeh a, akem avel a chu garden hoitah a kisem hoitah khat aumin, hiche hi muntin gamtin a mi tampi in ahung ve jiuvin, UNESCO in jong chu World Heritage Site a aphondoh ahin, hiche chu Israel government in jong hoitah in phalna apeuvin, amaho religion chu suboi pouvin, hoitah in permit apeuvin, hiche lai Baha'i Garden umna hi Mount Carmel lhang ahin, hiche lai hi amaho hin Baha'i doctrine ho hin achohdoh uva, amaho property a akilah uva, hiche lai garden asem uva, chule Baha'i hou tahsan ho chu muntin gamtin a ahung jiuvin, hiche lai mun a hin ahung tao jiuvin, amaho dinga holy site khat ahi kit in, chule Akko langa jong akeng langpi a jong khat aum kit in, Akko Baha'i Garden tabang khat chu aum kit in, tichun garden hi thupi tah ni anei uvin. Hiche lai amaho dinga mun thengtho, Pathen houna, taona mun ahi jeh chun, Jews te in chulai mun hi vet ding ahilouleh lut ding hi akideisah pon. Jews te Judaism sakho a chule amaho Pathen tilouva Pathen dang houna mun kiti ho a hi alut phal lou, amun a chutlutna ahilouleh chulang ho a vet kiti ho hi akideisah pon, ahinlah houlebih sunga jong hin a strict loi, a strict lou loi aumin, a strict lou vang chu lut ham iti ham ti vang chu kamu chet pon, ahinlah Baha'i te adan le a rule dungjuia vang chun koi ho hitaleh ahung nom chan chu hung thei ahi, permit aume atiuvin, amaho chun koima hucha thet pouvin, Christian ahin, Islam ahin, Judaism ahin, abon uva dinga chu vet ding chu kiphal ahin, hou dang jouse chu alut jing uvin ahinlah Judaism sakho jui Jews ho hi akiche teng ahile alutsah ji pouvin, eiho jong khatvei kache uvin ilutsah pouvin, ajeh chu nangho Judaism sakho aumdan chu ahou founder pau athilong kivuina chulai mun chu ana hi dan ahin, hijeh a chu Jews te chu lut phal lou kiti ahin, koi tabang ahenom ahilou lungthimna um uva ahile tua kahin sei a reason hi nahet diu ahitan. Mi tampi alungdong in ahinlah athu ache dan, achanchin hi koimachan amo het behseh pon, lut phal lou ahi ati jing uvin, kei jong kalung atheh mama in chujeh a chu kahin kholgil a kahin doh a le hiti khat tin story in seipeh uvin, hiche a kona chu kahin het ahin tin, khuti loule koimachan jong athu hi kholgil lou a le adoh ding behseh hi aum ji pon, agam mi ho nang idoh jongle achin achai seithei aum behseh ji pon, hijeh a chu kahin tahdoh vang lah jeh a chu, ajeh henom um jeh a chu kahin sei hin tin, isei bang u chun hiche tobang khat hi ako akeng langpeh a jong umin, chulai vang chu kache kha naipoi, itiham khat na kavet kha kit uva le chujong chu hin sei kit intin, ipi chu hile hiche garden hi vet dia lom ahilouleh ahoi mama jingin, Israel hi tourist site tampi umin, lai ho lah hi ipi ipi um am ti nakhol a ahile, masapen a Baha'i Garden kiti hi namu masat pen diu ahin. War a kithang jing khat ahin Baha'i Garden hi. Amin jong hi Baha'i Garden kisah paipai in, Baha'i chu ahou min uva kona chu kisah paipai ahin. Amaho dinga holy place, mun theng khat ahin, amaho dinga loupi mama jing ahin, aloupi dungjuia chun war a vet thei ding ahilouleh vetton thei dingin asem uvin, amun jong hi ivet na le anom a, nom gal a ivet jongle anomin, amun a igal vet jongle anomin. Hiche garden umna a kona hi noilang in vetsoh a le Haifa khopi ho akimu in, chule twikhanglen akimun, twikhanglen hi Mediterranean Sea ahin tin, hiche lai mun hi Israel a dinga mun poimo tah khat ahi kit in, ajeh chu seaport aumin, lai hi kongkai mun jong ahin, chule akeng langpeh a khun Rafael kiti Israel a dinga ahim le thal kisemna bomb tiho, galmanchah kisemna thupi tah khat aumin, galmite in aha attack nom nau le most wanted site khat ahi kit in, hiche lai Baha'i Garden umna mun hi, ajeh chu kongkai mun jong aumin, chule oil refinery thao lahdohna jong aumin, chule manchah kisemna um, tua lang gal a namu diuvin lang khu thao khat kilahna ahin, kongkai mun ahin, chule thao kilahna jong aumin. Chulai Haifa district hi Israel a dinga athupi loi, chule apoimo loi tah khat chu ahin, agam a dinga thil economic line a jong thil pedoh thei mun hoitah khat chu ahin, ama hi akhopi jong hi anomin, chule vet ding lom jong atamin. Tichu neokhat Baha'i Garden chungchanga in sei thei u hintin, banban a jong in sei kit diu ahin. Ipi hile hiche channel ahilouleh page follow nailou nom uva le follow uvin lang, chule channel hi subscribe nailou nom le subscribe uvin lang. Mabana Israel thu chule het dia lom ho in sei jing diu ahin. viewers chule subscriber ahin, follow atam tengle isei diu thupi tahtah um nalaiyin, tuhin mi alhom jep nalaiyin, thil thupi ho hi kasei nom behseh naipon, ajeh chu najah diu, namu diu hi kadeisah mama jeh in, mi atam ding kadei jeh chun loi le pai ave nom ama jongle share ana bol u hitin, subscribe bolsah u hitin, story hoi tahtah, ngai tahtah tampi um nalaiyin chong in sei diu ahin, chuchu nangho jong hung pha pan uvin lang, kei jong kajo chanin hung pang katin, tia chu ikitosot uva, imu nom ho imu diu, ijah nom ho ijah diu ti hi keima langa kona kahin tepnau hintin, ipi hile isei khel lou, isei lhinglel lou tampi um intin, ingaichatna um a, ahiloule namu nomna um a le comment na hin sei uvin lang, kiphalam lou helin, chudungjuia chu kinu arrange kahin bol kit ding hintin, hiche channel isemna uva hi akisuh lou, adih lou ti um thei ahin, ipi le kihethem u hitin, comment langa kihilto u hitin, isei khah u jouseu chu mabana eiho a dinga thilpha le thilkhoi hetdoh theina ding hung hi intin, hichan hi tunia Baha'i Garden thua ihung houlimna theiu hichan hi hitante.